жерлестер, мерекелеріңізбен. Сіздерге мықты денсаулық, көктемгі тамаша көңіл күй, еңбектеріңізге табыс, бақыт, сәттілік және үйлеріңізге береке тілейміз. Құрметті отандастар, Ассамблея жастарының атынан баршаңызды Қазақстан халқы бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бір шаңырақ астындағы халқымыздың достығы мен ынтымақтастығы нығая берсін. Береке бірлігіміз арта берсін. Сіздерді Қазақстанымыздың халықтарының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Аспанымыз ашық болсын, бір ата бір ананың баласындай достығымыз ажырамыз. Құрметті достар, Қазақстан халқы бірлігі күні құтты болсын. Сіздердің отбасыларыңызға амандық, бақыт, жақсылықтар тілеймін. Біз бірге болсақ, әрқандай қиындықты да, індетті де жеңеміз. Мереке құтты болсын ағайын.